В какой-то момент поляки перестали распространять польскость вокруг, а осознали границу между собой и белорусами. Перестали распространять, это занадта як бы аптымістычны. Ах, вот как. Когда поляки вот одумались. Не одумались. Поляки ослабли. А все ж таки нейкая пагроза ёсць. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем прамаўляць, шукаць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя праграмы Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Гэтым разам праграма наша выязная. Мы знаходзімся ў Гародні у нашых сяброў цэнтры гарадскога жыцця і сустракаемся з адмысловым госцем, сябра галоўнага савета Саюза палякаў на Беларусі Анджей Пачобут. Добры дзень, Анджей. Добры дзень, Зміцер. Анджей, все ж таки, як правільна казаць, вы польскі беларус ці грамадзянін Беларусі, там, ці паляк з беларускім пашпартам, ці вот хто вы сам для сябе найперш? Не, ну я, конечно, поляк, а і грамадзянін Беларусі. Для мяне это, ну, дастаткова простае сфармулаванне, як бы я вот такая у меня як бы, ну, я так сябе ну, уяўляю. Вот ёсць такое паняцце, як нацыянальныя інтарэсы. Вот для вас асабіста нацыянальныя інтарэсы Беларусі ці Польшчы на першым месцы? Я паляк, які жыве на Беларусі. Для мяне на першым месцы інтарэсы польскай нацыянальнай меншасці, якая жыве ў Беларусі. У такім выпадку, вот як вы лічыце, калі мы запрасілі на праграму равіна, і я спытаўся яго: «А вот вы не здзівіліся, што я вас, равіна, габрэя, запрасіў пагаварыць пра беларускую нацыянальную ідэю?» Ён сказаў: «В прынцыпе, здзівіўся, але гэта тэма для мяне блізкая». Для вас вот менавіта паляк і беларуская нацыянальная ідэя. Вот ёсць нам пра што гаварыць увогуле ці не? Зміцер, ну ты был настолькі настойлівы, што я як бы, ну, мне падавалася, ну, што я тут нічога не скажу ж таго, чтобы, ну, было цікава як бы у кантэксце перадач. Але разам з тым, ну, тебе ёсць вот, ну, скажем так, умоўна кажучы, русский чалавек, у цябе польскі чалавек і беларускі чалавек, і мы цяпер нешта будзем разам-то грамадству беларускаму прапаноўваць. Да, намацваць. Ну, калі грамадства не можа намацаць само, дык можа быць, мы вот, сабраўшыся разам, панаехаўшы маскоўскі філосаф, беларусы, палякі, можа быць, сфармулюем нарэшце. Мне падаецца, разумееш, што тут праблема не з фармулёўкай. Праблема, мне падаецца, ну, ведаеш, ну вот амерыканская ідэя, так, амерыканская мара. Вот можам філосафу даць, он нам скажа, што такое амерыканская мара. Вось. Ці ёсць беларуская мара? І калі мы яе параўнаем, ну, амерыканская мара, яна аказалася вельмі прывабнай для ўсяго свету. Вот. Ну, тому што людзі з усіх краін спрабуюць патрапіць, вот мы бачым, там Трамп будуе сцяну, каб вот яны не патрапілі да этой амерыканскай мары і гэтак далей. Вось, мне падаецца, ну, што тут галоўнае як бы акрэсліць, чаго хоча грамадства. Я думаю, што штучна стварыць, што вот мы сядзем, паразмаўляем, нават больш разумныя за нас людзі сядуць, паразмаўляюць, это нічога не даст. Я думаю, што тут трэба ўсё ж такі як бы чаго хочуць грамадзяне Беларусі. Потому что, ну, такія розныя показкі прыходзяць у галаву. Каб у меня ўсё было, а мне за это нічога не было. Разумееш, ну, вот что-то такое. Ведаеш, калі мы кажам пра мару, і нават не беларуса, а грамадзяніна Беларусі, скажем так, таму што мне як паляку, ну, бліжэй быў бы нейкі такі вось грамадзянскі падход, не нацыянальны. Ну так, можа быць, і сапраўды, от мне цікава такі момант. Тут ўсё ж такі Беларусь шматнацыянальная краіна. І от твой погляд, вот ёсць магчыма нам распрацаваць нейкую такую ідэю, якая можа аб'яднаць. Вот грамадзян, жыхароў гэтай тэрыторыі Рэспубліка Беларусь, каб яны ўсе разам вот под гэтай сцягам гэтай вот ідэі да нечага імкнуліся? Я думаю, что так. Ну, ведаеш, увогуле любое грамадства, яно вельмі, вельмі падзелена. Калі нехта будзе за, ну, это, ведаеш, вельмі бачна ў інтэрнэце. Ты нешта напісаў, вось кто-то ставит лайк, кто-то, кому-то это вельмі не нравится, кто-то пишет, что это гадость. Так яно заўсёды. Але разам з тым ёсць нейкі грамадскі мейнстрим. І мне падаецца, што калі казаць вось, ну, пра інтэграцыю палякаў, якія жывуць у Беларусі, ну, то перш за ўсё, што это павінна быць не на этнічным, не на нейкім нацыянальным, не на нацыянальнай глебе, тут толькі на грамадзянскай глебе. Гэта значыць, ну, што вот грамадзяне Рэспублікі Беларусь, мы грамадзяне Рэспублікі Беларусь, вось мы хочам. Якая у нас мара? Зміцер. Ну, калі казаць пра простых беларусаў, дык можа быць, мара вот, каб у мяне там на дачы у мяне ўсё там добра ўрадзіла, каб там вот моя можа, а ведаеш, яшчэ такая, каб у соседа там карова здохла, а у Ну, мяне. вот бачыш, і мы тут доходзім до того, а амерыканская мара гэта каб чалавек, вот я сваімі рукамі сам сабе зраблю і буду мільянерам. І вот у меня это як бы вынік твоей амерыканскай мары, гэта там дом, гэта там машина, гэта поспех і так далей. Вот. І вот гэта прыцягальна стала. А разумееш, падыход, што каб у соседу было дрэнна, ну, не надта, мне падаецца, ўсё ж такі он такі хітовы. Нават тут. Я думаю, што ты просто так як бы, ну, трохі як бы опускаеш, далікатна кажучы, выкарыстоўваючы сленг Александра Григорьевича, наклоняешь так вот тут беларусаў. Вот, то я думаю, что все ж таки это не будзе нацыянальнай марай і як бы вось гэты такі карикатурны вобраз, ён, ведаеш, ну, нейкія там байкі, прыбауткі і так далей, яны пра любы народ як бы такія. Сам народ пра сябе такое можа сказаць, але разам з тым, калі звонку паглядзець, то это як бы не заўсёды правильно, не заўсёды адлюстроўвае душу народа. Ну, тым не менш, вот шмат хто з нашых гасцей, з кім мы гаварылі, яны казалі пра тое, што нацыянальная ідэя, ну, там вот мы пакуль да спробы фармуліроўкі яе не дайшлі, але вот, скажем, адных са складнікаў гэтай нацыянальнай ідэі мусіць быць беларуская мова, нацыянальная сімволіка, традыцыі і гэтак далей. І вось калі браць нават пытанне мовы, беларуская мова, вот толькі то самае тут у Гродно мы уже сустракаліся з Саранчуковым, які сказаў, што адзіная дзяржаўная мова беларуская. А што на гэта скажуць палякі? Вот я да чаго кажу, калі у Мінску з'яўляецца там новая там шыльда з надпісам по-беларуску, тут же з'яўляюцца там где-то ў фейсбуку: «Смотрите, что в Белоруссии у нас тут происходит». А не будуць палякі казаць, что вы нас тут абеларушваеце? Зміцер, там як бы мне падаецца, што все ж таки это не з таго канца мы пачынаем. Разумееш, а мова, яна, на жаль, так склалася. Таму што ў нармальнай сітуацыі, безумоўна, мова гэта, ну, аксіома, што мова. Вот. Але тут, ну, ты ж бачыш, мы выходзім на вуліцу, неважна, мы у Гродно выйдзем на вуліцу, у Мінску ці ў Магіле, і мы яе не пачуем, разумееш? Ну і можа, конечно, Вадзім сказаць, ну, пасараны і только вперед. Вот, это круто можа глядзіцца в інтэрнэце, там, ведаеш. Але, ну, вот оно. І што мы з гэтымі людзьмі будем рабіць? А? Мне падаецца, ну вот я ж спрабую зноў вярнуцца да самага такого крутого прыклада з нашай планеты, амерыканскай мары. Якая у нас мара, каб людзі з усяго свету хацелі, вот каб мы сфармулявалі такую ідэю, якая бы прыцягнула людзей, разумееш, што это стало бы так як бы, ну, захапляльна, так як бы вот что люди готовы были бы ехать, хотели бы иметь пашпарт, хотели бы быть часткай вось гэтага. Вот это мне падаецца. І тады, ну, таму что я табе кажу вось уже як прадстаўнік нацыянальнай меншасці, што, ну, мы маем канкурэнцыю ідэй, разумееш, умоўна кажучы, нацыянальных ідэй ці нацыянальных мараў, разумееш? Я некалі з беларусамі вось Беласточчыны мы так вот размаўлялі, і яны кажуць, што вот, ну, вось гэты стэрэатып: я мужик беларус, пан сахі і касы, што вот он, ну, он, нічога дрэннага няма тым, каб быць мужиком і каб як бы, ну, працаваць на ралей і гэтак далей. Это, ну, наадварот. Але вот этот стэрэатып, ён не прыцягальны для моладзі. Затое вот включили. Па польскаму тэлебачанню Кміціца, значыцца, трылогію. Вот, і гэта вельмі прыцягальна, і Кміціцам хочуць быць маладыя, а панам Сахі і Касы не надта. Вот это вот адтуль, разумееш? Вот, ну, мы, значыцца, калі казаць пра нейкую там умоўна ідэю, якая павінна была бы быць сфармавана, мы павінны сфармаваць прывабны, прыцягальны, понимаешь, вось такі як бы узор. Вось Америка здолела это зрабіць. Вось, і яго ўвасобіць у жыццё, акрамя фармулявання, тому што, разумееш, мы можам нарисаваць вельмі прыгожа будзе, а яно ў жыццё не ўвасобіцца, і без увасаблення ў жыццё это мёртвае. Открою небольшой секрет. Вот начать приглашать вот поляков, это вот была моя личная идея. И Ты ж русские якія. Вот, потому что, ну, как бы я более-менее себе представляю русское отношение к Беларуси. Не должно быть никакой Беларуси. И вообще нормальный белорус – это человек, который, в общем, забыл, что он белорус, и стал, в общем, русским. Да, а потом я начал интересоваться, как относились поляки к белорусам, и тут у меня просто теплота и желание братское. Я увидел братьев, потому что, когда я начал смотреть, ну, как бы Пилсудский еще был приличный человек, ну, извиняюсь, вот, а вот проект Дмовского, когда, в общем, нет никаких белорусов, а есть поляки, которые, в общем, забыли о том, что они поляки, и нужно им как следует помочь стать поляками, они станут поляками. Вот, и я понял, что, в общем, как бы, вот, надо как-то встретиться с человеком, у которого как бы примерно такое же прошлое, вот, ну, то есть, как бы, вот, литература примерно такая же, при этом он как-то с этим справляется. Вот. Еще мы вот сейчас активно ищем в Минске какого-нибудь русского, вот, который бы был бы, вот как вы, поляк, но, в общем, вот с белорусским паспортом, знал бы белорусскую мову, уважал бы белорусский национальный проект и при этом бы оставался бы русским, и у него этого не возникало никаких Диссонансов, да? Диссонансов, да, таких нет. Да, но пока вот я не удалось найти. А поляк есть. Так я ж не адзін паляк. Калі глядзець на вынікі перапісу, то там родную мову беларускую падала шмат палякаў. Я не ведаю, наколькі можам мы гэтым лічбам давяряць. Вось, але, ну, тут ёсць такія лічбы, на якія мы можам спаслацца. Вось, а як бы уже ацэньваць іх по-іншаму. Калі мы кажам. Просто договорю. Просто вот из того, что вы сказали, я так понял, что в какой-то момент поляки в Гродно, вообще в Беларуси, передумали вот делать поляков из окружающих белорусов, а стали сами поляками и, в общем, перестали распространять польскость вокруг, а осознали границу между собой и белорусами. Значит, ну, мне падаецца, что як бы перестали распространять, это занадта як бы аптымістычны. Ах, вот как. Так, вот. Але сэнс як бы які? Ну, калі мы кажам пра 20-30 гады, ну, мы ж павінны памятаць, што іншай ідэалогіі тады не было. Это калі мы возьмем адносіны да нацыянальных меншасцяў, ну, вот можна взять Геніюшу у Чэхіі і пачытаць, як она цёпла піша пра чэхаў. А так цёпла пра чэхаў напішуць прадстаўнікі нацыянальных меншасцяў, там, у тым ліку украінскай, якія былі? Не. Там нават прозвішчы перараблялі, разумееце? Вось, таму калі мы размаўляем, з другой Рэчы Паспалітай зрабілі такой жупел. Вось, якім палоху. Там, безумоўна. Я из России приехал, для меня это не жупел, для меня это реальность. Так что, ну, как бы ничего такого. Не, але сэнс такі, што як бы, ну, мы не можам ацэньваць нейкую з'яву, як бы запамінаем, ну, што гэта было столькі гадоў таму, і такі, калі мы, умоўна кажучы, будзем ацэньваць на падставе сённяшняга крымінальнага кодекса паводзіны там, не ведаю, Александра Македонскага і гэтак далей, вось, і всіх астатніх, ну, то у нас будут адні прадстаўнікі, якія праводзілі безлітасны геноцид всего, что там. Вот. Таму як бы все ж такі нравы, якія былі ў той час, як бы я прапаную як бы, ну, успрымаць і памятаць аб тым, пра якія часы мы размаўляем. 20-30 гады, інакш не было. Хорошо. Когда поляки вот одумались? Ну вот, я не знаю, как Зараз табе скажуць, не, вельмі аптымістычнае слово «одумались». Ну, вот ну, Послухай, ну, я Хорошо, сейчас вот так сформулирую. Когда поляки перестали быть здесь такими апостолами польскости, да, Але яны былі всегда і застаюцца апосталамі польскасці. И когда они осознали? Але тут гістарычны вынік. Палякі былі большасцю, сталі меншасцю, а вынік — это Другая сусветная вайна. То есть после Второй мировой войны? Так, змянился абсолютно. Город Гродно — это іншы. Калі мы, разумееш, калі мы размаўляем пра город Гродно ў 39 годзе, это одна. Грамадства. Калі мы размаўляем у, умоўна кажучы, 41 годзе, это другое грамадства, потому что павывозілі, былі масавыя эти. Калі мы размаўляем пра 44 год, это яшчэ інны горад, потому что габрэяў уже няма. Вось калі мы размаўляем пра 57 год, это яшчэ менш польскай складовай. Польская складовая, она доминировала тут, а пасля перестала дамінаваць у выніку Другой сусветнай войны. І быў як бы, ну, выбар такі: можна было з'ехаць у Польшу, нехта з'ехаў, а нехта застаўся і пагадзіўся быць меншасцю. Хорошо. Тогда похоже ли положение поляков в Беларуси с положением русских, ну, допустим, в Литве, в Латвии, ну или в Эстонии? Ну, то есть могу ли я сказать, что Гродно, польское Гродно, это то же самое, что русское, там, я не знаю, Кохтла-Ярве, Нарва? Ну, я кажу, што я не думаю, што у гэтых гарадах, якія вы назвалі, калі-небудзь было большасць рускіх. Ці было? В Кохтла-Ярве. Ну, тады, калі большасць было, то тады можна. А цяпер яны там як бы большасць. Ну, вот они понемногу съезжают, но им просто ехать некуда, потому что соседние области российские, они чудовищно нищие, и это просто себе в убыток уезжать. Ну, тады шукаць нейкіх аналогій можна. Просто кажу, што тут, ну, Другая сусветная вайна, яна вялікая траўма. Вот, для полякаў, якія тут Хорошо, жывуць. очень. Ну, тогда смотрите, получается так: поляки не одумались, как я думал. Не одумались. Поляки ослабли. Вот. Тогда хорошо. Тогда вот очень коварный вопрос, извиняюсь на всякий случай. А нет ли желания, что вот, в общем, сейчас вот окрепнем и вот? Але разумееш, ну, я разумею, што вы са страны, якая перасоўвае Просто все это межы. живое, и я вот боюсь, что. Так, и это, не, разумееш, пытанне перасоўвання межаў, яно мне падаецца неактуальным. Я тут вяртаюся до таго, пра што мы казалі, пра канкурэнцыю мараў. Ну, просто вы сказали, что, да, хорошо, не актуально. Вот, а конкуренция но маров где? Не актуально почему? Произошло, я же спросил, произошло некоторое осознание. Потому Вы что говорите, это дорого, перасоўваць межы. То есть, ну, грубо говоря, поляки все время сидят с калькулятором и Нет, высчитывают. але кожны чалавек тут разумее, што такое перасоўванне мяжы. Это кровь, это и так далей. Это ж, ну, як бы сур'ёзна. Можна казаць, што Хорошо. там, межы справядлівыя, несправядлівыя и так далее. Яны ёсць, яны дадзенасць. Хорошо. А если вдруг получится, что, ну, вот какая-то сложится ситуация, ну, вот здесь такой местный микроклимат, да, там политический, что изменение границы не будет стоить ничего. Ну, в общем, вот тут. Слухай, ну мы размаўляем, ведаеш, ну калі все людзі будуць браць сем'і, ведаеш, размаўляць на адной мове, і эта мова можа быць руская, так? Вот, потому что это такие эти. Я кажу, что это, что мне падаецца, что это, что, ну, размаўляць, мы ж не фантасты пісаць. Калі б мы былі пісьменнікамі фантастамі, мы могли бы рисовать невядома якія сцэнарыі і пасля казаць, что вот все ж таки нейкая пагроза ёсць ад палякаў. Ну, просто Вот. я читал какие-то записки Ежи Гедройца, и он, в общем, так говорил, что вот не надо как-то про границы думать, да, нужно думать про институты. И если уже так сложилось, что граница вот прошла так, то пусть она и остается. Поляки, которые остались там, мы им поможем. Но главное – это развитие институтов, Ну, развитие экономики. Оно па сутнасці, это такая, ну, десятигоддзямі была доминирующий пункт гледжання Ну вот, у просто вы Польшчы. Так сначала сказали, это звучало страшно, что, в общем, мы тут, поляки, сидим, нас просто мало стало. Не, И ну, поэтому мы успокоились. Не. Не успокоились. Абсолютно. Вот, я говорю, Ежи Гедройц, он говорит: «Ну да, ну Ежи Гедройц». Так, блин, Ежи Не, Гедройц. ну так, секунду. Ну, ты ж размаўляеш, что значит успокоились? Ты прапануеш мне сказать, что вы там все-таки чуть-чуть не такие поляки. Такие абсолютно, Не-не-не, абсолютно такие поляки, Нет, я не говорю, что они такие. Але сэнс як бы які, што у сённяшнім свеце пагрозы нацыянальнай меншасці не павінны уяўляць, як бы, ну, калі на іх не нейкія там рэпрэсіі не адбываюцца, і тады вот это можа гэты канфлікт як бы, ну, справакаваць невядома што. Вось, на маю думку. А ва умовах як бы, ну, нармальнай сітуацыі я не бачу ніякай пагрозы ад нацыянальнай меншасці, і як бы пастаноўка пытання, што вот вы там, не ведаю, палякі там у Беларусі ці там у Літве ці недзе яшчэ, вот, ну, побач Літва. Побач там мы менш палякаў, чым у Беларусі. Вось, але як бы, ну, нарацыя літоўцаў была, што вот пагроза, пагроза, пагроза. Сёння там міністр унутраных справаў полька. Вот, ну, это якая пагроза? Оказывается, пагрозы няма, нішто страшнага з Літвой не сталася, калі вось прыгожая жанчына стала шэфам міністэрства ўнутраных справаў. Я Вот. всё это прекрасно понимаю. І як бы я як бы, ну, все ж таки так вот у такім ключе не гляжу на эту ситуацию. Я думаю, что калі казаць вось, ну, вот, ну, паглядзець, турызм вот теперь развивается. Александр Григорьевич вырашыў, не прошло и 25 год, он вырашыў зарабляць на турыстах. Вот. Ну, як бы, ну, разумеюць, што прыедуць перш за ўсё хто? Ну, вот палякі, у тым ліку літоўцы, бо побач палякі, бо недзе каля 20% грамадзян Польшчы мае карані на ўсходзе, вот этой тэрыторыі, якія там сёння з'яўляюцца там Украінай, кавалкам Украіны, кавалкам Беларусі, кавалкам Літвы. Вот там 20% палякаў мае карані. Вот, ну, натуральна, што ім будзе цікава паехаць паглядзець. Ну, так на это трэба працаваць, каб гэта было. Габрэі таксама, ну, таксама вялікая колькасць людзей мае тут карані. Ну, так вот, калі вы развіваеце турызм, то чаму вы не разумееце, што вось гэта ёсць тая база, на якой можна, ну, зарабляць? Немцы едуць у Польшчу, і ніякіх там вот Вроцлав, в Гданьск. Вось, і это, ну, абсолютно нормально, і зарабляе Польша на гэтым, і страха это не выклікае там у шырокіх колаў. У вузкіх колаў нейкіх там можа выклікаць, што зараз вот немцы там что-то. Вось, але у шырокіх колаў это не выклікае, это нормально. Таксама павінна быць тут. Тут мне падаецца, што нацыянальная меншасць павінна быць вот таким, ну, мастом, умоўна кажучы, які звязвае две краіны. Таму што у нармальнай сітуацыі, калі няма прэсіі, калі няма нейкага, ну, такога, ну, ціску, няма нейкага пераследу, ну, то нацыянальная меншасць гэта заўсёды падвойная лаяльнасць. Гэта лаяльнасць па крыві і лаяльнасць па пашпарту. Вось. І тады нацыянальная меншасць, яна зацікаўленая, каб вось паміж гэтымі краінамі былі як мага лепшыя адносіны, каб не было грамадзянскай вайны ў адной, умоўна кажучы, галаве. Вот. Каб вот пытанне, а з кім ты там вот больше маму любіш или папу, не? Вот каб гэтае пытанне яно не фармулявалася. Вось. І таму як бы, как мне падаецца, то это нормально. Ну, але безумоўна, что вот этот контекст, что ага, вы ослабли, вас мало, а калі вас стане больш, то вы захочете то, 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 а потом, ну, как Александр Григорьевич казаў, граница, так сказать, под Минском. Как там у Мельникова граница была под Минском. Так? Просто вот у меня перед глазами этот «Русская весна» 2014 года, и я как раз тогда был в Москве, и я видел, что, ну, в общем, как бы вот люди нормальные-нормальные. Вот. Потом барабан Тоже заиграл, вроде да? как-то, да, потом начал бить этот боевой барабан, вот, и выяснилось, что, в общем-то, они, как бы вот ничего, никакого осознания не произошло, никакого, я не знаю, не знаю, что должно произойти, книга какая-то, вот, какое-то выступление, какая-то акция или там серия акций, в результате которых люди вот отказываются пересматривать границы. И я вот, как, поскольку поляки, ну, как бы у славянских народов много, славянских стран много, а вот более-менее что-то приличное и большое, это планетарного масштаба, получилось у двух, да, там у поляков и у русских. Ну, да, там, вот, и Ну, я таки И не, вот это, я все ж таки тут бы подискутовал, але, ну, Ну, вот, ну, ладно, это вот с точки зрения русских всяких этих Ну да. мыслителей. Да нет, ну, с точки зрения каких-то мыслителей русских, там уже у поляков ничего не вышло, только матушка Не-не-не, Россия. Вот я большой поклонник Константина Леонтьева, у него как бы вот поляки на этой земле есть хорошие славяне, и мы. Может, мы не очень Ну, это славяне. потому что воевали. Ну да, так вот, Калі мы возьмем моих продков, ну, то это войны с Россией. Не, вот по семье ну, это так были пойдем, ну, это дружеские были войны между собой. Ну, не суть. Суть в том, что Заўсёды адзываецца, калі не русские, так у меня заўсёды в душе там это Барабаны. Так, в сенсе, что ну вот, опять началось. Не, к тому, что вот вероятность какой-то польской весны, она есть или нет? Вот просто имейте в виду, я человек, Ну, не, я испуганный. разумею. Я разумею. Не, як бы. Это не актуальна абсолютно. Абсолютно не актуальна, абсолютно ніякай пагрозы няма. Я думаю, что развіццё сітуацыі, оно показвае, что свет все ж таки, не гледзячы на тое, что, ну, вот это як бы рэцыдывы адбываюцца, что все ж таки свет меняется. Свет меняется, что чалавек, маючы сёння Шэнген у паспарце, разумееш, он вот поехал в Польшу, поехал туда, поехал сюда, і он бачыць все ж таки, что, умоўна кажучы, межы не вартыя того, каб псаваць вот это все. То есть, в общем, вы видите себя не яблоком раздора между Польшей и Беларусью, хотели а бы. наоборот, объединить. Да, мы б хацелі, каб так было, але, на жаль, на сённяшні момант вот это мейнстрим, кажам пра ўладу, гэта ўсё ж такі, ну, пагроза, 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 гэта трэба атрымаць в чорным целе, таму што вот стануць сильнее, тады опять межу под Мінск, это, Ну, то есть вот. Недоверие. Так, ну але это кажу, это калі мы возьмем беларуска-польскія адносіны, это зусім не так вот все бело і пушыста, правда? Вот. І калі мы паглядзім, што, напрыклад, у Літве і на Украіне ў савецкія часы былі школы, было, у Літве выходзіла газета на польскай мове, «Чырвоны штандар» называлась, «Красный сцяг». Вот, і як бы она камуністычная была, але она была па-польскі. Можна было быць камуністам і там секретаром нейкім і быць палякам. Вось гэта не было супярэчнасці. А тут на Беларусі не. Тут у 48 годзе зачынілі апошнюю школу, нягледзячы на лямент, на скаргі, на это. Значыцца, спробы як бы такого, ну, неафіцыйнага навучання польскай мовы, яны былі вельмі жорстка падаўлены, уключаючы крымінальны пераслед, напрыклад, ксяндзоў, якія як бы, ну, арганізоўвалі для дзетак вось навучанне польскай мовы. Вось заўсёды это падаецца, вот любят беларускія нацыяналісты выцягнуць нейкі там касцельную кніжачку з малітвамі, дзе написано кірыліцай. Вось, и вот смотрите, они ж уже что-то обрабатывают. А сэнс такі, што як бы мову тут вельмі моцна выкарчавалі мову. И вот это як бы кніжачкі, это результат того, что як бы, ну, мову выкарчавалі польскую. Вось. Я, дарэчы, бачыў дакумент 48 -го года, калі 47 -го года, калі на нарадзе ў Менску вось, ну, прямым тэкстам сказано, што вот мы павінны зачыніць усе польскія школы і гэтак далей. Вось яшчэ бачыў з 48-го, значыцца, не, Воронаўскі раён, самая вялікая колькасць палякаў, там паводле афіцыйных дадзеных больш за 80%. Вось, і там, значыцца, нейкі камуністычны агітатар едзе і кажа, ну, па выніках сваёй вот агітацыйнай дзейнасці, он кажа, што тут трэба прысылаць, хто ведае польскую мову. Ну, 48 год. Ну, але гэта пісьмо засталося вот его як бы лямантам, як бы нейкім, і на это ніхто не звярнуў увагу. То есть прапанова, якая была ў савецкі час, яна па сутнасці актуальна і па сённяшні дзень з боку там тады Савецкага Саюза, сёння з боку улады беларускай, это вы павінны перастаць быць палякамі. Атрымліваецца, што па вялікаму рахунку, ну, можа быць, не на 100%, але што у вот палякаў на Беларусі, ну, вот любимое слово Лукашэнкі, свядомае, да? Вот што ў свядомых палякаў на Беларусі, што ў свядомых беларусаў на Беларусі сітуацыя падобная. Так. Тут сітуацыя так, а таму і адносіны як бы і ў 80-е гады былі добрыя. А калі мы кажам пра, умоўна кажучы, вот арганізацыю, якую тут Вадзім Саранчукоў прадстаўляе цяпер. Ну, што, калі пачыналася адраджэнне польскае, пачыналася беларускае, тут нейкіх такіх як бы іскр не было. Там былі розныя гісторыі, напрыклад, у Вярейках был касцёл, его на церковь перарабілі, пасля был знову касцёл, пасля зноў церковь. Ну і калі прыходят 80-е года, что это будет, касцёл ці церковь? Палова — вау, касцёл, палова — вау, церковь. Вот, и это, ну и газета «Лим» пишет: «Костельные поляки там хочут нешта там», ну, вот такого кшталту. Вот, потому что, ну, разные истории были, але по сутнасці, як бы, тут такого антаганізму не было, і мне падаецца, што, ну, магчыма гэта захаваць, хаця калі мы бачым, як вот развіваюцца падзеі ў іншых краінах, то мне падаецца, што ўсё ж такі сутыкнуцца, ну, але это уже. Нейкі час павінен, это не пра сённяшні момант, што сутыкнуцца, ну, павінна, то есть канфлікт все ж таки павінен быць. Ну, так вот можна прагназаваць, в сэнсе канфлікт, ты ж разумееш, это кто-то вот голосует так, кто-то не так, і вакол этой дыскусіі, потому что мы размаўляем пра дэмакратычны канфлікт, вот, а не пра нейкі там іншы. Вось. Ну, як у Беларусі павінна было б, вот, калі браць вот это царква, касцёл, быць так, як, ну, як павінны ўсе беларусы вырашаць: тыдзень касцёл, тыдзень царква, гэты будынак, да і ўсё. Ну, ведаеш, вот як бы я кажу, что, ну, я не ведаю, як яно будзе, а, ну, выбор тут быў як бы вельмі проста: альбо заставацца, альбо з'ехаць. Ну, калі застаўся, ну, так вот, застаўся, і як бы трэба жыць, трэба трымацца свайго, але адмаўляцца вот ад сваіх продкаў, ну, як бы не. А правильно я понял, что вот польза ну, так, вот из того, что мы сейчас сказали, польза от польской общины внутри Беларуси, она в том, что польская община, она будет следить за открытостью. Да, потому что белорусов в Беларуси, в общем, подавляющее большинство, там процентов за 80, да, ну так, по всем переписям. И такие общества, у них есть всегда такая соблазн полностью начать закрываться, только оставаться для белорусов. И присутствие здесь мощной польской общины будет как бы, это как такая, что-то, способ сохранить вот эту способность принимать новых членов, да, то есть как бы. Значит, ну, нешта ў гэтым ёсць, вось. Мне падаецца, што ўсё ж такі гэта, ну, калі не мона, а стэрэа, это заўсёды больш прывабна. Вось. І калі казаць пра ізноў жа пра вот этот, ну, нацыянальную ідэю як нейкую там мару, якая супернічае з іншымі марамі, якія ёсць у сённяшнім свеце, там, не ведаю, там украінская мара, там так далей, і так далей, і так далей, якая з іх будзе самая літоўская, там расійская, польская, там і так далее. Ну і мы кажам уже пра нацыянальныя, не нацыянальныя, а пра дзяржаўныя праекты. Вось. І што вот это стэрэа, яно лепш, чым мона, яно больш прыцягальна. Як паказвае прыклад Амерыкі, ну, магчыма быць стэрэа. Такім чынам атрымліваецца, што вот асабіста вот вы, Анджей, не за вот наша, з чаго мы пачыналі ўсё, беларуская нацыянальная ідэя. Вы вот менавіта не за тое, каб была сфармулявана і ўвогуле как бы нейкая там беларуская нацыянальная Не, ідэя, няхай а будзе. беларуская мара. Значит, ну, я ж запрапанаваў, каб размаўляць вось менавіта сысці ад, разумееш, таму што, ну, там мова, культура і гэтак далей, это все правильно, і як бы, ну, ніхто ж не павінен сказаць, што супраць гэтага, таму што это аксіома. Але калі мы выходзім на вуліцу, мы бачым, што эта аксіома тут не дзейнічае. Ну, не дзейнічае яна тут, вот. Ну і як тады, што тады рабіць? Што, ну вот Вадзім будзе хадзіць і всех па чарзе як бы пераконваць, што мова там і гэтак далей, это все вельмі важна. Ну, магчыма, вось он будзе хадзіць, і які это будзе вынік? Ну, хопіць яго жыцця, каб усіх, вот мы нават не будем размаўляць пра нацыянальныя меншасці цяпер, пра просто беларусаў. Вот это 80%, пра якія вы узгадалі, што вы пераканаеце, ці не хопіць яго жыцця? Ці все это будзе легко і это ну, захапілі ўладу і сілай мы будзем устанавливать это порядок вот железной рукой. Вот Александр Григорьевич одно железной рукой робіць, типа против железной руки мы ничего супраць не маем, як оказывается. А вось таки он не то этой железной рукой робіць, а вот железную руку бы нам, і мы бы правильно зрабілі, так ці не так? Вось, карацей, вот такая як бы ёсць сітуацыя. Мне падаецца, што праве, значит, ну, таму што, умоўна кажучы, прапанова для палякаў у Беларусі, она аднолькавая і ад улады, і ад, умоўна кажучы, там грамадзянскай супольнасці ці апазіцыі: вы павінны стацца беларусамі. Ну вот вы не такія палякі. Ты же паглядзі, як, напрыклад, пішацца пра і Советская Белоруссия, и Радио Свобода. Напишут аднолькава. Люди, которые себя считают поляками. И что это значит? Люди, которые себя считают Ну, поляками. Это заблуждаетесь. над ними, не, над ними стоит Не, то есть быў нармальны беларус, Во, а раптам во, прыдумаў во, сабе. Во. Вот про гэта, разумееш? І гэта прапанова, яна для польскай меншасці не актуальна. Она просто не актуальна. Улічваючы, разумееш, ну, Можа быць, калі бы это была мяжа была далёка, каб, ведаеш, это мы жылі недзе там, дзе Бразілія, а Польшча была вот так. Ну, то можна было бы что-то спрабаваць тут перекрыць, заглушыць і як бы, ну, а это занадта блізка. Занадта блізка, занадта моцна Польшча, занадта моцная і тут ее ўплыў, каб просто сказать: «Вы давайте станьте белорусами, вот у вас какое-то искривление, мы его сейчас поправим», и это не будзе, это не актуальна. І вот прапанову, калі, а прапановы ніякай няма. Ты разумееш, колькі гадоў ёсць Беларусь, ёсць адно грамадства, ёсць як бы улада, ёсць незалежнае грамадства, і іншай прапановы няма. А мы размаўляем пра ўжо 25 год Беларусі. Але ўсё ж таки вот нездарма, я думаю, вот ты ўсё ж таки завёў размову пра беларускую мару. Ну, як дзяржаўную. Ну, я ж Як тебе казаў, дзяржаўную. так. Хорошо, я думаю, что ты ўсё ж таки думаў над гэтай тэмай. Вот ёсць нейкая, ну, хотя бы там правобраз нейкай такой мары, якую вот Андрей Пачобут мог бы Ведаеш, ну, прапанаваць? мары з пазіцыі нацыянальнай меншасці, яны не надта запальваючыя, умоўна кажучы, уяўленне. Разумееш, таму што меншасць хоча захаваць тое, што яна ёсць, і калі яна захавала, это уже круто. Вот. Разумееш, ну, умоўна кажучы, вот мы размаўляем 2 верасня, сёння была лінейка ў польскай школе, 90 дзяцей у першыя клясы прынялі, і 11 не прынялі. Вот, потому что нельзя быть на свете красивой такой, разумееш? Вот. И хочется, каб этих 11 взяли. Вот это як бы, ну. Вот. И это маленькое, это не запальвающее. А калі мы кажам про дзяржаўны праект, что вот ёсць краіна, яна існуе 20, 25 год, яна хоча існаваць далей, прынамсі ёсць вялікая колькасць людзей, якая хоча, каб яна існавала далей. Ну і што гэта краіна прапановвае? Ну, тому што на сённяшні дзень, делікатна кажучы, ну, вот, ну, мала прыцягальны вобраз Беларусі. Хорошо, ну вот, Вот зараз сённяшняя Беларусь, это Александр Григорьевич, это вот, ну, его там эти все, якія яго там ахоўваюць. Вот, ну, як бы, калі мы возьмем вонкавы свет, то это будзе вот такое. Ну, вот теперь Александр Григорьевич, что-то у него там грошай не хапае, значит, у атамана золотого запаса нету, ну і як бы пачынаюцца нейкія телодвижения, але зноў жа эти телодвижения какие-то такія невнятные, не до конца внятные. Вось. І вот гэта праблема. Ну, таму што за 25 год мы, і у тым ліку я як грамадзянін, мы не сфармулавалі нейкай такой прыцягальнай ідэі, якая бы стала тут як бы, ну, прыцягваць, прынамсі рэгіянальна, уже не кажучы пра там ресурс у нас все ж таки не амерыканскі, правда. Вось, але прынамсі рэгіянальна прыцягваць. Вот ты ўсё кажаш, вот амерыканская, амерыканская Ну, потому что это амерыканская мара. Да, добра, хай амерыканская мара. Ты атрымліваецца такі вот меркантыльны падыход. Сёння мы маем Можна. такую прапанаваную дзяржавай ужо 10 гадоў мара: всім по 500. А калі будзе всем по 2000? Ну. Вот такая беларуская амерыканская мара. Разумееш, ну, бачыш, і у чым сіла, умоўна кажучы, амерыканскай мары, што яна рэальна. Разумееш? Ты з Зміцерам можаш паехаць у Амерыку і там цяжка працаваць і дасягнуць. Вот. И это реально. Разумееш, человек, які будзе раздаваць что-то, вот говорит: Мы раздадим всем по две», вот, ну, можа, там приедет кто-то, кто захочет взять две и пасля поехать там, где все ж таки, ну, с двух можно зрабіць четыре, а с четырех восемь. Вот в гэтым праблема. Так, можна сказаць, што гэта мара амерыканская, она меркантыльная. Але яна прыцягальная на сённяшні момант, самая прыцягальная ў свеце. Вот. Я не кажу, што нам трэба адаптаваць ее і гэтак далей, але я просто прывяжу прыклад і прапаную тебе вот это, як бы як беларусу, ну, вот, адказаць, што ж мы запрапануем такое прыцягальнае. Ну вот, паколькі мы размаўляем ўсё ж такі з прадстаўніком польскай меншасці, то вот мне зараз сфармуляваць нешта такое, каб якое было б прыцягальнае не толькі мне як беларусу, але і табе як паляку, дастаткова складана. Ну, свобода. Вот это так, свобода, свобода, ну, потому что То есть я ну, это сейчас складавая. слушаю, и получается, что как бы где-то здесь, вот рядом с Гродно, ну, То есть мы вяртаемся да французскай вот этого вот лозунга: свабода, роўнасць, братэрства. Ну так, але кажу, але этого мало на сённяшні дзень. Ты ж разумееш, что И по 2000. Так, вот, ну, свобода, роўнасць, братэрства по 2000, и кто за это заплатит? Не, Покажите. 2000 для старта. Так, і хто за это заплатит, разумееш, таму што, ну, мара павінна быць рэальнай, все ж таки, каб яна прыцягвала. Таму што, ну, нерэальныя мары таксама яны там на нейкім этапе могуць пацягнуць за сабой людзей, але канец гэтага всяго, ну, Америка ўсё ж таки, ну, існуе ўжо дастаткова доўга, каб сказаць, што это паспяховы. То есть, а мы павінны вот прыдумаць нейкую такую мару, якая на ўсе вякі і на ўсе часы, як амерыканская, ці можа, як вот некаторыя кажуць, што нацыянальная ідэя, яна можа быць на нейкія перыяды. Вот там на бліжэйшыя 5 гадоў такая у нас нацыянальная Ну, ідэя. это Александр Григорьевич атрымоўваецца, разумееш? Таму што Александр Григорьевич, ему чаму не патрэбна дзяржаўная ідэалогія оказалось? Ему ідэолагі патрэбны, а дзяржаўная ідэалогія не патрэбна. Таму што у яго ўлада большая, чым умоўна была у ЦК, у першага секретаря ЦК. Таму што яго ідэалогія сковывала. Было акрэслены, а тут он свободный художник. Он захотел. Ну, если честно, я не вижу Александра Григорьевича в качестве свободного художника. По-моему, Ну, в очень таких рамках он за рамки советского вот трафарета не выходит. Сегодня мы, когда ехали в машине вот в Гродно, там было сообщение по радио о том, что вот он приехал в какую-то там школу и выступил с требованием, чтобы поднять в школе дисциплину. Вот, я так понимаю, что и лет 50 назад глава ЦК Беларуси приезжал в какую-то деревенскую школу и требовал поднять дисциплину, ничего не поменялось. В этом смысле Александр Григорьевич это человек, как иконописец, он рисует как бы по этому самому, А кем, да? согласно школе, и больше никак. Не, я абсолютно згодзен, но таму што разумееш, ну, Александр Григорьевич это чалавек, які з вёскі, з калгаса поехал у город и захотел вернуться. Только вернуться уже не колгасником беспаспортным, а тем, кто колгасниками беспаспортными кіруе. Разумееш? И вот это и была его американская мара. И у него Вот. получилось. Да, і у яго атрымалася это. Вот. І як бы нічога мяняць он не хоча, і абмяжоўвацца ідэалогіяй ему не патрэбна, правда? Таму што вот ему захочется сегодня одно, а завтра другое, а послезавтра владычицей морской. Разумееш, быть. И Не, слушайте, вот мое глубокое убеждение, что если бы Александр Григорьевич мог бы сыграть по-настоящему, так же лихо и классно, как он играет в председателя, сыграть какого-нибудь европейского Макрона, он бы уже давно сыграл, он бы уже сейчас конкурировал бы с Орбаном по количеству взятых денег у Женевы, там, Ну у Страсбурга. да. Але, Просто у него не получается. По-моему, але разумееш, ну все ж таки извините, просто это, по-моему, это артист одного жанра. Правильно, але этот жанр актуален тут. А вось ён артыст таго, што актуальна тут. А што такое з пункту гледжання чалавека, які кіруе 25 год, нейкі там еўрапейскі палітык, который там Александр Григорьевич, як мне Аднадзённы. падаецца, так, он думает такими категориями: я и вечность. Разумееш? Не, я Вот. вечность и администрация президента Российской Федерации. Значит, ну не, ну конечно, але все ж таки, ну. Еще нужно подумать, кто на кого больше давит. А Страсбург на Орбана или Не, Кремль на Минск? Я згодзен, но умоўна кажучы, разумееш, чаму прыцягальны аўтарытарны праект для там нейкай часткі? Таму што, ну, паўстае пытанне смены эліт. Раней ці пазней, 4 года, пасля еще 4 года, а пасля ўжо невядома сколькі, ну і так далей. А тут вот, ну, ёсць вот чаму Расія, умоўна кажучы, калі неизвестного солдата, бронзового солдата в Эстонии там зачепили, вот это было ух. А в Узбекистане, калі там и кости валялись, все такое, и никого не касалось. Это вот. Чаму, калі в Узбекистане там чуть ли не мавзолей, прысвечаны ахвярам рэпрэсій, вот, и это вельмі моцна падаецца. Причем контекст такі, вот это они пришли, и вот они тут устроили нам, узбекам, як так вот там падаецца. І гэта не выклікае праблем. А на Украіне такі самы кантэкст выклікае. А таму што, разумееш, як ёсць дэмакратычныя вартасці, якія аб'ядноўваюць, таксама ёсць і аўтарытарныя вартасці, яны аб'ядноўваюць. І чаму не бароняць рускіх у Туркменістане? Разумееш, там вялікая колькасць людзей з падвойнымі пашпартамі, расійска-туркменскі пашпарт, і туркмены іх забіраюць, службы забіраюць пашпарты і гэтак далей. Яны лямант там пишут Владимиру Владимировичу, но Владимира Владимировича это не касается. Вось. Это агульнасць аўтарытарных вартасцяў, на якіх пабудаваны этой краіны. І мне падаецца, што вот гэта яшчэ трэба памятаваць, што воран ворану вока не выклюе. І пакуль Александр Рыгоравіч тут ёсць, я не думаю, что Владимиру Владимировичу будет дело до этого. Причем, ну, рамки это есть, и эти рамки, мне падаецца, нават, ну, яны у эканоміцы зададзеныя Россией, а у палітыцы яны абсалютна натуральна зададзеныя Лукашенко. Он сам не выходзіць па-за межы тых рамак, якія на самом пачатку он себе паставіў, якія для яго ёсць натуральныя. За этими рамками яму падаецца, что это уже конец его света, конец вот этой мары, про якую я казаў, вот, быць кіраўніком. Падводзячы вынік, што тут як хочаш, так і назаві, ці то нацыянальная ідэя, ці то беларуская мара, але вот Анджей Пачобут сфармуляваў яе адным словам, і яна падыходзіць і для беларусаў, і для палякаў, і у прынцыпе яна, это слово «свабода». Да, ну, філосаф сфармуляваў так, я згаджусь, что свабода, Прычым свабода, это складовая частка, безумоўна, яна будзе для ўсіх падходзіць. Прычым калі будзе свабода, то будзе і братэрства, і роўнасць, і мова, і там на роўных умовах і польская, і беларуская. Як бы, мне падаецца, што все ж таки І магчымасці з 2000 зрабіць па чатыры. Значит, ну вот з 2004, напэўна. Але сэнс такі, што свабода — гэта складовая частка, она не ёсць рэцэпт, як аказалася. Про тое, што свабода ёсць рэцэпт на рашэнне ўсіх праблем, это мы думали в Советском Союзе. Вот, дастаткова свабоду даць, и все будет хорошо. Дали свабоду, оказалось, не, нифига. Вот, то есть, але без нее таксама немагчыма. То есть, разумееш, это вот такая вот. Хорошо, філосаф сфармуляваў слова «свабода», я падтрымаў, пагадзіўся. А Так, я што ты, таксама. а што ты дадаеш да яго яшчэ? Ну, ведаеш, так вот, калі разумееш, все сводится до одного слова, это вельмі цяжка сфармулаваць. Ну, хай будзе пяць слоў. Годнасць, мне падаецца. Разумееш, там типа павага, ўзаемапавага, вот что-то такое. Вот. Свабода і годнасць. Так, ну і вот яшчэ трэба будзе яшчэ да этого дадаваць. Так вот чык-чык-чык. Але памятай, што сфармуляваная мара павінна быць канкурентнай на этом, не толькі ўнутры, але яшчэ вот оно павінна настолькі быць, што яшчэ і па-за межы яно як бы настолькі яно актуальна. Таму што свет та вельмі зменшыўся. І, умоўна кажучы, ну, колькасць людзей, якія звяртаюцца па грын-карты, ты ж бачыш, таксама тут. Вось, это амерыканская мара, яна свеціць і на Беларусь. Умоўна кажучы, колькасць людзей, якія едзе ў Польшчу жыць, ну, таксама, вот, ці ў Расею больш, чым Польшу. Вот, и вот этот имидж Владимира Владимировича до пояса голого, он таксама оказывается, ну, вот, притягивает нейкую катэгорыю грамадзян Рэспублікі Беларусь. Прычым нават не нейкую катэгорыю, ну, і калі казаць пра маё ўяўленне, то ну, вот этот расійскі прэзідэнт, ён стаўся самым папулярным у выніку вот этой всей эпапеі крымскай. Разумееш? І вот эти люди, якія яшчэ недавно, мне падавалася, я был перакананы, что это совок уже прошлое и оно не воротится. Вот, оказалось, заиграл барабан, и тут таксама, не только там, тут таксама, тут в меньшей ступені. Але ведаеш, як на мой погляд, якая розніца паміж, умоўна кажучы, вот этими беларусамі, якія тут цяпер глядзяць на Россию, там, сжимают кулаки, говорят: «Круто, круто, круто». Такая, что калі б Россия проиграла, то вот это расейцы, они далей были бы расейцы, а белорусы вот это, якія сегодня подгавкивают России, они бы сказали: «Секунду, мы тут ни при чем, мы незалежная страна, мы тут это вот». Это, умоўна кажучы, синдром Черногории, як называется. Вот покуда сербы были сильные, Черногория была там месте, на вот некие там ракеты поучаствовала. А как только Сербия пала, в смысле, ну, оказалась за слабой, вот Черногория сказала: «Секунду, мы хотим в НАТО, мы хотим евро, и мы будем развивать туристику». Вот Александр Григорьевич начал развивать туристику. В НАТО пока он не хочет, но туристику уже начал развивать. Ну, это пока, да. Ну, подводим вынік. Свабода і годнасць як першапачатковая, і на гэта будуць нанізавацца. Дзякуй вялікі, Анджей Пачобут. І Наш падарунак Беларусь, але зубар, жыхар Белавежскай пушчы, якая як польская, так і беларуская. Так, актуальна. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.